Хатастар төрөөбүт төрүт тыл харыстабылыгар тураллар. Олунньу 13 күнүгэр, Ийэ тыл күнүгэр Тускул культура дьиэтигэр тыл сүмэтин сүгэ сылдьар тарҕатар ансаамбыллары муһан, тыыннаах сахам тыла диэн оҕолорго анаан бөдөҥ тэрээһини ыытыахтара. Бөһүөлэк ыччаты иитэр ураты ньыматын Алексей Решетников биллэ. Виктория Иванова культура коллеһын иккис куруһун устудьуона. Кини практикатын тускулга ааһа сылдьар. Олунньу 13 күнүгэр Хатас араас ансаамбылларын мунньан «Тыыннаах сахам тыла» диэн оҕолорго анаан улахан тэрээһини ыытыахтаах. Дипломнай үлэтигэр оҥорбут үлэтэ бигэ тирэх буолуо диэн эрэнэр. Ол онно кыттыыны ылаллар онус Б класс үөрэнээччилэрэ, дьэ бу фольклорнай ансаамбыл, дэгэрэн ансаамбыллара, үҥкүү ансаамбыллара уонна ырыаһыттар. Хатас нэһилиэгэр төрөөбүт төрүт тылы харыстааһын уонна сайыннарыы үлэлэрэ күн өрөбүлэ суох бараллар. Холобур, Тускул култуура дьиэтин үлэһиттэрэ кыра оҕоттон саҕалаан кырдьаҕаһыгар тиийэ дьону-сэргэни үлэлэригэр кыттыһыннаран сахалыы тыын эйгэтин үөскэтэллэр. Татьяна Окорокова араас саастаах оҕолору ырыаҕа уһуйар. Кини этэринэн, сахалыы ырыа сүрүннээн кырачаан оҕолор тылларын сайыннаралларыгар олус туһалаах. Ырыаны үөрэтэргэ биһи аан маҥнай оттон тылыттан саҕалаан үөрэтэр буоллахпыт дии. Ол курдук саха ырыатын үөрэтэн бу оҕолорум, ыллыыр оҕолорум тылларын баайа элбиир буоллаҕа дии. Онно били үөрэтиэм иннинэ ырыа ис хоһоонун, бу хан бу тыл холобура туох суолталааҕын иин билэллэр. Саха тылын сүрүн баайа-дуола биллэн турар олоҥхоҕо хатанан сытар. Тускул култуура дьиэтин сыанатыгар Сергей Зверев, Сергей Бургонскай курдук улуу дьон олоҥхолорун туруораллар. Үлэһиттэр этэллэринэн, олоҥхо тыл-өс, духуобунас сайдарыгар улахан кылааты уурар. Программалаахпыт театр диэтим диэн ол чэрчитинэн биһиги олоҥхо күнүгэр оҕолору ыҥыраммыт олоҥхо ааҕан, тойуктаан иһитинэрэбит. Хатас нэһилиэгэр араас түмсүүлэр, ансаамбыллар ахсааннара үгүс. Олохтоохтор олус көхтөөх буоланнар култуура дьиэтигэр олох куруук күөстүү оргуйар. Николай Протасов дэгэрэҥ түмсүүтүн салайааччыта. Кини үгүс киһини ырыаҕа уонна сүрүннээн дэгэрэҥҥэ дьарыктыыр. Кини уһуйааччыта Зоя Баишева бу ураты ырыа хайысхатын туһунан санаатын бу курдук үллэстэр. Дэгэрэҥ диэн миэхэ барытын саха норуотун былыргы, түҥ былыргыттан да өбүгэбит тыынын илдьэ сылдьар дии саныыбын. Онно били аныгыны кытта силбэһэн аныгыга били биэрэн аныгылыы эмиэ эбэн-сабан кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэрбитин олус туһалаах дии саныыбын. Ону таһынан ааҕааччылар күрэхтэрин үгэс быһыытынан 10 сыл устата ыыталлар. Кэнники сылларга кыттааччы ахсаана лаппа улаатан эрэр диэн үөрэ саныыллар. Уонтан тахса сыл бу ааҕааччылар күрэхтэрин ыытабыт. Ол курдук кыра оҕо аһаастарыттан улахан дьоҥҥо дылы бары ааҕаллар, бу күрэххэ кытталлар. Онно түгэнинэн туһанан эмиэ бу күрэххэ кыттыҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Хатас нэһилиэгэр төрөөбүт төрүт тылы, сахалыы эйгэни сайыннарарга үгүс үлэлэр бараллар. Ону тэҥэ Тускул култуура дьиэтин үлэһиттэрэ сүҥкэн кылааттара үгүс. Салгыы даҕаны күн өрөбүлэ суох, үлэ үгэниттэн тахсыбакка үлэлиир-хамсыыр былааннаахтар. Алексей Решетников, Сергей Заборовскай, Хатас, Вести.